dong, jangan ngumpet bae, Bang. Iya, abang datang nih, Neng. Ada apa, Neng? Katanya mau ngajakin nonton ondel-ondel, Bang. Iya, abang inget kok. Abang agak lupa, Neng. Ya udah, ayo, Bang. Kita kemana gitu? Gak usah kemana-mana, Neng. Di sini aja. Nanti juga ada ondel-ondel datang. Ya udah, Bang. Kita tunggu di sini aja ya, Bang. Tuh kan, Neng, ondel-ondelnya dateng. Lah iya itu, Bang, ada ondel-ondel. Ya udah, kita joget aja yuk, Neng. Ayo, Bang, sikat, Bang. Ya, abang kok jatuh sih? Iya nih, Neng, tolongin abang dong, Neng. Bentar ya, Neng lanjutin joget dulu nih, nanggung. Bentar lagi juga musiknya habis. Sabar ya, Bang. Ya, Neng.